warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar tamam murubbi hozorot beggúnore salam ar dua, acá gorí onorá beggún bála asó. Añí óilande Muhammad Toiyub, onorár bái. Aijja Bormir Rohingya News or torfóttu onoráre beggúnore dade cúkuriya. Añára uggwá dade zenne dade community register goijjé Sinni mazé. Íbar babute añára kessú añárattú hoiyum aziya. Te añára goijjí de ki ólla, íbar mazé goríyum de ki, yián babute aijja onoráre beggúnore zanaiyum, incállah taala. Te añára sóbse, añára dade íba goijjí de Burmese Rohingya Association zenne añára register goijjí, zenne ekkán nam diyí hókumotor hañsé. Te yián goijjí de ki ólla? Te añára goríbar moksód ki? Íbar mazé goríbo de ki? Te bout zone bout dhoilla báfedde asé, ar bout zone bout dhoilla hoódde asé íbar babute. Mogor aziya beggúnore añára de asé íbar babute zana diyum. Íbar mazé goríyum de ki hás goríyore. Íba goríbar moksód óilde añárattún nizor koumore ettefak ettehador mazé aníbolla. Zedún duniyair mazé nizor añárar Rohingya koum ókkol asé, báiyain ókkol asé, bái bondú ókkol asé, beggún de asé ek zuban óibolla buli de asé añára de íba goijjí de. Ar beggúnor faidalla buli hoi íba goijjí de. Beggúne faida faibolla buli hoi íba goijjí de. Ar ze honíkkalla de asé russam foóñsaibolla goijjí de no, honímikká de asé honó zon loi attack goríbolla buli de asé añára íba goijjí de no. Sóiyi gánore de asé muúmikká aníbolla buli de asé añára íba register goijjí de. Te añára íbar mazé de asé foóila cúrur mazé, añárar íbar mazé uggwá de asé TV program asé, zenne añára hókumotor uore de asé loizai de asé. Íba óilde de asé Burmese Rohingya News, Sinnir torfóttu. Te íbar mazé añára foóila cúrur mazé de asé ham goijjí de, nizor koumolla. Zennún dui dhoilla maincólla añára ham goijjí. Ek dhoilla mainc óilde 5 bosóri visa fai baade citizen olla apply goijjé, citizen no far. Dui lombor mazé de asé nizor bidi fuaindolla apply goijjé. 6 mac edde 9 mac thaim di baade yó nizor bidi fuaindóre aní no farer. Kiyólla aní no farer? Ar aní no farer de kiyólla? Añára yián de asé zani saibolla buli de asé, hókumotor hañsé de asé, beggúnolla buli añára email foóñsailam de asé. Te hókumotor uottún añárar de asé immigration zenne asé, híbar torfóttún añárar de asé emailor mazé juab aiccé de keén, onorar manúic zedún Sinnir mazé, Australiar mazé asé, hítarare visa no faar moksódtan ki, ar citizen no faar moksódtan ki? Te immigration e hoódde añárar koumor bútore de asé dui dhoilla óigiyoi buli hoór. Tará emailor mazé likké de añárar koumor bútore dui dhoilla manúic asé, tará buli lot bazar. Ek dhoilla de asé Bormar Rohingya, ar dhoilla de asé hon decór Rohingya, tará de asé bóle buzí no farer. Héen hoi de asé tará añárare zuab diyé. Te añára de asé híyanor babute muúmikká zani saibolla buli de asé. Te Rohingya kalla dui dhoilla óibo, beggún de ek decór Rohingya buli hoi de asé. Dui dhoilla kalla óito, héen hoiyóre muúmikká zani saibolla buli de asé, añára immigration hañsé de asé, abar noya gorí de asé, dorhas di de asé. Bormar Rohingya hoóde beggún ek dhoilla, ek koum, ek zat, ek zuban. Ere dui dhoilla ói no fare, yián immigration ottu de asé, gollot ói fallam buli hoi de asé, añára de asé immigration ore abar híyan zani saibolla buli de asé, añára email ókkol di de asé, incállah taala. Te ítara de asé, añárare beggúne immigration or torfóttun de asé, añárare uggwá appointment diyé, yián babute de asé, tahakik goríbolla. Te añára dui lombor ham óilde añárar íbar mazé nizor zedún Australiar mazé añárar bái bondú ókkol asé, beggúnor hóbor ókkol loibolla, ar beggúnor bála hóbor, kúcir hóbor ókkol de tamam duniyare tará zanaibolla. Kiyólla buli de asé, añára Rohingya koum hoóde híba duniyar mazé bout dhoilla, bout zone, bout dece, bout dhoilla hoódde asé. Mogor añárar Rohingya koum íba hóraf koum no, añára hóraf manúic no. Yián de asé duniyare tará zanaibolla. Añára ze decór mazé táki, hé decór faida gorí de koum. Ze decór mazé táki, hé decóre izzot gorí de, hé decór kanun mutabek soli za de, yián de asé duniyare de asé zana dibolla. Añára honó uggwáre de asé no hóraf ham goittó no di ar no gorí. Añára decór hélaf no zai ar zaito no di. Yiánor babute yián de asé duniyare, tamam duniyare de asé zana dibolla buli de asé añára íba de asé news íba banai de. Añára íba news bananor moksód aró bout beci asé. Añárar koum zedún asé, duniyar mazé ók, Bormat ók, decór baire ók, decór bútore ók, beggúnore de asé ettefak, ettehad goríbolla buli de asé. Ar hé moksód íba loi de asé, añára de asé Bormar Rohingya association, SND mazé ibá de asé register goijjé de, ibár mazé hár ekkere de asé faida asé onorálla, beggúnolla zedún hoiccá, bura, hala, ranga, beggúnolla de asé faida asé. Incálla acá gorír onorá zodi beggúne zodi ibáre zodi sibi dóri táki dóite gele, incáallahu taala acá asé, muúmikká de asé, añárar koum de asé, ei Australiar mazé kamiyab óibo de híyan. Te añára ibá mare de asé, zedún añárar Rohingyar lidar ókkol asé, ar beggúnor hañsé zaiyum de asé. Ibár torfóttun hókumotor de asé, hókumote ar bozennúa news banaiyé, bicí support gorédde asé, ar bicí de asé modot gorédde asé. Te añáráre ibá de asé, tamam duniyai mare de asé foóñsaibolla buli hoi de asé, hókumote añáráre héndilla de asé information diyé diyé asé. Kiyólla, ze decór mazé así, hé decór mazé zedún Rohingya añára zere zere así, dec yíanor mazé, fottí decór mazé, uggúa uggúa de asé, ei añárar zuban loiyóre, añárar hotá loiyóre de uggúa channel uggúa tónsa, zendilla de asé, alhamdulillah, añár bái Muhammad Nur, Malaysiar torfóttun, zendilla de asé news banaiyé, añárar ibá de asé héndilla, honó de asé ibár helaf no, honó uggúar helaf no, híbaye de asé óre nizor koumor hóbor ókkol de asé, nizor koumor zubanor mazé de asé duniyare zanadde, ar añára de asé ibár mazé Australiar torfóttu de asé, héndilla gorí nizor koumor zubanor mazé, ar Rohingya zubanor mazé hóbor ókkol de asé, fura duniyar decór kuna kuna, duniyar kuna kuna de asé, nizor koumore de asé, zanaibolla buli de asé, añára ibá goijjí de, incáallahu taala acá gorír, onorá beggúne de asé, ibár mazé de asé, sát diba de híyan, ar beggúne de asé, ibár mazé de asé, bála hóbor, bura hóbor, incáalla onoráre zanaiba de híyan. Eçé de asé nisottún, añár lombor, email address, website, zedún ID ókkol asé, eçé nisottún de asé leká asé, onorá lombor híbale de asé, telifon gorí, honókkanora zodi hóbor diya foredde ói tákile, hóbor luwa foredde ói tákile, onorá asé añáre kol mari faribá, 24 gónta onorálla de asé, telifon ibá de asé kúla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hóbor eddúr.